Pinia bangka nilinali tuma fan Voreng Awarsai puthak si nang 1p iklo. Lapen Voreng Awarsai bangga Indian Railway Recruitment 2023 labangso puthak si nali tum fan labangso video long nang than pachini ponikpo. Lapen ali tum kai son details mati klarda kalam bangke labangso video along si thek ponong ikpo. Tangte aprang si KARDOM kadu kawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame. Lapen nali tum jong si labangso YouTube channel long nang kohomri milang pelike chinghon pen subscribe igon. Lapena dunghas tame belarjan theklang hodas tame nale tum berik denon dala pulte monon pini le jada sonle labangso YouTube channel long upload pons tame nale tum mobile long notification nale penale tum video kelong da pranya fan tangte non padar depend pen la Indian Railway Recruitment labangso aputhakle pathiek pen chethan polonang lapen lang polonang non dak chithan polonang Railway Recruitment mate Indian Railway Recruitment labangso Voreng Awarsai aputhakle lapen recruiting organization lapen Indian Railway lo lapen article labang ke labangso article nalitum langing pulte labangso video description os tame nili link pic dat pokali puloto nalitum labangso video description along link long le pulte telegram non hombre igon nili hodas tame nang sen ikpo tangke non klarda kalam dak lang polonang lapen chithan polonang notification of vacancies bandak 45,000 no lapen starting date of application bandak 1st July 2023 no lapen last date of apply bandak 30 July pensi last date 30 July si last date lo lapen official website nalitum indianrailways.gov.in long dam pens tame nalitum humri dam email lalo lapen non eligibility lapen criteria hi huidak lang polona Railway Recruitment Education Qualification la bangke 10 standard pass on the choklo lapen age limit bangke dag nali tum thek ponlong ikpo age limit bang tanali tum 18 pen 50 years malam an banali tum jogdun iklong lo lapen nationality bang Indian citizen candidates nang po Indian arlopen lapen proof of nationality Aadhaar card lapen kapre documents ay hinalitum pinang po lapen other records la bangke nalitum dak lang pon ikon kopi pisi na ma dak penalitum thek pon long ikpo lapen Railway Recruitment 2023 vacancies banda kaddo ka weapon 45,000 andak piklang pon po lason thak si number 1 on track maintainer dak dopo lapen number 2 long assistant loco pilot mate ALP lapen number 3 along technician lapen 4 long goods guard lapen number 5 along assistants as station master dopo lapen junior engineering mate JE post dopo lapen senior section engineering mate SSE post vacancies dopo lapen ticket collector lapen commercial apprentice lapen traffic apprentice lahai huisi labangso 45,000 arlo along lahai long bangsi thakpon ikpo lapen ka apply ni process manason hela nalitum labangso video description along stami link long igi kalipul te nalitum labangso article long le bang stami nalitum link bang long ikpo labangso dim nalitum aprang si registration nang po registration date pena fit nalitum kinang so education details apen qualification details nalitum lapen personal details lahai hui nalitum fill up dan ignang po lapen kinang so documents nalitum fill up nang po lapen fee payment nang po lapen aprang fill up thai pena fit nalitum la review igo batang si application kuna si chok ma chok chima review tandet pena fit nalitum labang so application ma submit nang po submit date pena fit nalitum application bang form bang ken nalitum print out igdet nang po nasan la application fee bang ta non dak notification bang ken non release lelang stame ing si notice bang dak pipon add lo la pen documents ken nang bang ken nalitum copy p documents ba flate passport size photograph nang po lapen signature nang po education qualification certificate category certificate lapen identity proof nang po lahai huilo ke nangi bangke lapen selection process bang dak CBT lapen pet si process se dak pen penam po lapen important dates nalitum dak pen lang pon ego application start bang 1st July 2023 pen lapen application end bang 30 July 2023 admit card release la bang non da date pipon pelang lapen exam command 2 malata date pipon pelang lasimo ako update
pitulang labangso non ciklo ejon dolang labangso ciklo ejon ang bong ako nalitum labangso YouTube channel long labangso puthak nalitum update long ikpo jongsi update nang klang iklo pulte nili paklang ikpo nalitum tat heglong ikpo labangso YouTube channel long las nalitum hachuning riglo nalitum jongsi anta labangso YouTube channel bangke subscribe relang pulte kaching hon pen subscribe ingon lapen bel arjan tat heglong hodak stami nalitum berik denon lapen churolo patumi a video long nalitum kaching hon ka support pen pena unviews bangke do iglo lapen subscribers tame pena anevang iglo dasi nalitum han puthot nili chuning ritual amang sonelo nalitum prap jin pen 10k na pleng don igon nili nalitum han ison surprise do ikpo mate surprise nalitum taglong ikpo dasi prap jin pen nalitum 10k na pile don popsining tepono lapen tuning ristame tuning riglo tangte pinia video long la short information mate short notice nalitum han na 1 piglo la sinalitum non ka apply dunia fan la bangso in general we along jong sining khang abang phu abang phi do pulte nalitum documents amukhala pen kadu ka ve stame nalitum ready igbomo chiklong jon tolang pu bai phis stame la so chiklong bong tong ke apply cheng phidine mate adet tang lar phagine labang ta chini dunde la sinalitum ning khang hang abang phu abang phi tum nalitum ready ik maxi kimelo tangte pinia video long bang ni la short notification nalitum han mate short information na 1p bangkel anchot lo la si pina puthot ka prega video long chitong tunang tange domi thakme kadu ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do an 5 tame nilhen pen kardom